Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan. Widih, kenapa ya teman-teman? Wow, ternyata berlumpur. Widih, mari kita masukkan dalam keranjang satu persatu teman-teman. Widih, ini sepertinya setir mobil. Wow, keren. Widih, ini yang besar sekali teman-teman. Wow. Widih, ini sepertinya kendaraan. Wow. Widih, keren ya teman-teman. Wow. Widih, mantul. Wadidaw, ini sepertinya kendaraan. Wow. Widih, berlumpur sekali teman-teman. Wow, ini sepertinya binatang. Widih. Wadidaw. Wow, ini yang terakhir teman-teman. Mari kita masukkan dalam keranjang. Widih, lihat teman-teman. Semua mainan berlumpur sudah kita masukkan dalam keranjang. Waktunya kita mencari air bersih. Wow, kita sudah menemukan air bersih ya teman-teman. Widih, waktunya kita membersihkan mainan berlumpur. Wow, ini apa ya teman-teman? Wow, ini ada mobil kontainer. Wow, mantul. Widih, ini apa ya teman-teman? Wow, ini alat musik gitar teman-teman. Wow, gokil. Widih, ini apa ya teman-teman? Wow, ada mobil molen. Widih, mantul-mantul. Wow, ini apa ya teman-teman? Wow, ini ada binatang gorila. Wow, mantul sih. Widih, ini sepertinya kendaraan teman-teman. Wadidaw, ini mobil dump truck. Wow, keren ya teman-teman. Widih, ini apa ya teman-teman? Wadidaw, ini ada teropong. Wow, gokil ya teman-teman. Widih, ini apa ya teman-teman? Mari kita bersihkan. Wadidaw, ini ada mobil patwal polisi. Widih, mantul sih. Wow, ini apa ya teman-teman? Mari kita bersihkan lagi. Wow, ini mobil Pertamina. Wadidaw, mantul sekali ya teman-teman. Wow, mari kita bersihkan lagi. Widih, ternyata mobil Formula F1. Mantul-mantul ya teman-teman. Wow, ini apa ya teman-teman? Wow, ada ayam. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, ini sepertinya kendaraan teman-teman. Wadidaw, ternyata motor bajai. Widih, keren sekali ya teman-teman. Wow, widih, ini kecil sekali teman-teman.
Wow, ini pesawat terbang. Mantul-mantul. Widih, lihat teman-teman, ini apa ya? Mari kita bersihkan. Wow, ternyata setir mobil Lamborghini. Widih, gokil ya teman-teman. Wow, ini ada yang kecil sekali teman-teman. Mari kita bersihkan. Wadidaw, ini ada mobil monster. Wow, keren sih. Widih, lihat teman-teman. Ini yang besar sekali. Mari kita bersihkan. Wadidaw, ternyata senjata AK-47. Wow, gokil sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Nantikan video selanjutnya. Bye-bye.